Jeg demen ati ngigel jani né to nak ramé mabalik. Payasan tumbén mapayas tapi. Siapa namanya, di mana rumahnya? Adan tiangé Gék Mang, Bli. Gék Mang. Mang nyén? Mang Gék. Mang Gék. Mang Gék sing. Lawan tuh, lawan. Wah, cak tumbén ngigel di Kartala né. Mi, semua mi magisi. Pang kéngkén, Bit. Wah, né jeg tukang penabuh jeg luung-luung, né jeg bagus-bagus. Abes jani malu né, Pok. Pokokné abes malu né. Cok! Bas dulu. Kerasin sing bedik. Cut. anak. Tuh, namanya. Keren gitu, ya. Sopan malu, sopan. Béh, jeg demen adi ngigel jani né, to nak ramé mabalih. Payasan tumbén mapayas, tapi. Sing maksudné né kori tumbén mapayas, tepuk tangan malu né. Oh. Pang kéto semangat dini to. Kéweh ngalih semangat cara kéné. Tapi ban sing matenda kanggoang malu sih. Ujan belus né no. Taki suba kondén mangigel. Béh. Iya, ngangsur. Sing ngesap. Cuman tumbén ngigel. Ngangsur isin. Aduh, yén grogi. Kameramen? Jeg demen adi. Dini mamarakan ring jagat Kediri Raja. Ngabihin kadi linggih Ida Anaké Agung, Sang Prabu Erlangga. Béh. Jeg demen adi. Pang satang orang demen adi. Ya, jani meliang-liang adan sih kita. Meliang-liang, tamara jeg demen adi. Jeg dini né, oh, panjaké gema landa. Tiang sing taén tuyuh. Tiap hari makan taluh. Ngenemin nak luh-luh kanti pesu apa? Luh. Tas muncrat bedik. Panjaké bakti. Ida Anaké Agung suéca ring panjak. Tuh, mawinan tiang ten purun tepal ring Ida Anaké Agung. Pang gelis jani sesolahan niki. Tiang ngelah adi mugi ketekar taluh. Ija kadén lakon né. Prabu siaga. Tut. Oh. Tukang kendang saya ke. Né Ngurah Ketut ada. Yang bilang gitu laguné, Bli. Nah, alin-alin tuh sebenarnya tuh. Ci ngerti sing? Kejar mati beli tiga deh. Nah, lamun gitu, antos, antos titiang, Bli. Saya ke, Tut, ngalin ki, Tut. Tukang tabuh, durus. Yéning pada ban matingkah. Béh, kenduk itu aja cai limal mukini tuh, sekolah tuh. Mana nih, keberapa banyak cai ini? Rumah Yén iraga demen matingkah ané patut, ané melah di gumi ini, Tut. Buka anaké mamah, guru pengucap, Tut. rombongan, demen nguluk-nguluk, demen mengada-ada. Gitu, Bli. Gitu. Wéh, igel ci kuno. Igel. Mantap misi kelejit-kelejit kéto. Nah, kéto apa malu, Bli? Yén igel beli, Tut, busang nganti paling tukang seranggung, Tut. Dija ada nang selang, Tut. Paling rai, Tut. Dalam rai, Tut. Nah, kéto apa malu, Bli? Yang penting misi kelejit-kelejit, jak matanjak, kanggo sebenarnya, Bli. Aduh. Sing gitu. Yén igelan cai, aduh. Cerlewan beli né pegak. Kégel lah ya, megak tuh. Klewak, klewak, sing karo antap, kan. Wéh, aing sombong beli ya. Idup di gumi jani, Tut, nak perlu harus iraga sombong. Yén sing sombong, sing idup. Yén sombong. Duh. Yén sing sombong, marai sing idup. Harus sombong. Men icang, kan? Sing ada aji sombong, makané. Héran sebenarnya beli jak cai to. Ngudiang beli bisa menyama jak cai. Yén alih saé, yén alih di goba. Bagusan beli jak cai, walau ben beli badengan ke ben. Itu ada nak beli. Oh. Jaga yang sombong beli mula. Sana orang hidup harus sombong. Antara langit jak tanah. Oh. Beli langit, ci tanah. Antara bok, bok ci bawak, bok beli dawa. Baik, jak ngulon lah beli kéné, jak sombong. Sombong. Sing idang tutut mulut akal beli sombong. Ingat beli. Oh, bos tegeh nyan beli ngaba mua beli. Sombong beli, eh. Masa kéngkén cara tegeh ngaba mua? Kéné beli. Ada sesenggang. Ai, jak ngai, ngai. Ada sesenggang ke beli pang beli ingat. Rua bineda. Ada kéné, ada kéto. Beli kéto cang kéné. Kéné kéto. Beli bedur cang betén. Kéto ida beli ya. Beli lantas magelebug, nyak orang beli nyamblak, cang, sing, nyak cang. Sing. Kéngkén. Cewek-cewek ané ajak beli di kéné, ajak beli tuh. Kéné dija beli. Ganteng. Dija. Ané ajak memarakan dini tuh. Beli, hidup beli santai. Baik, aing sombong beli mula jak ada ke saut beli ya. Ih, hidup harus sombong. Taji. Ayo. Nih, lemonye, nih konen, kayak isu tiba tajal aja. Awak ke mapedal nih beli. Jak ngelonen kok. Ini, ini, ini. Tuh, ngawak-ngawak kan di puntat kumis tebal totonan. Wah. Lu cang bungut cai. Iya. Awak ke saja beli. Jak bani-bani nyelo bungut kaé, Ibu. Jangan. Atas tuh. Nah, nah, nah. Asané nih, nak bedelot nih. Ya. Panak Mén Manik asa. Jauh dah konen. Isi pelih. Nah, isi pelih. Nah, siha niki. Da ngawag-ngawag, da ngawag-ngawag. Sing kena ben cai narka buat munyin gelahé. Sing. Saja cang nawang, cang sing jebin matakon. Né suba rakriana Patih Madri, aling-alingé dini di Kediri Raja. Waduh, beli san awak-awak si malu san sing. Satu kata tuh maaf tuh. Itu kan tujuan itu. Maaf. Ngiring-ngiring, sayaga, sayaga cai ngajak dadua. Nah, pang maciri swabawan dané jagi medal né, Beli. Kéngkén itu. Kulkul lah tepatnya né, Beli. Lautang, lautang, Tut. Totok kakung ema munyi. Suaranyané manis mulu. Ting, tung, ting, tung. Wah, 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 wah. Oke, oke, oke. Nak kéngkén sebenarnya kulkul situ. Waduh, bos gedé bayu beli. Rabem moseng yo. Tutu bos geram jaga sambah kan di saya beli. Oh, kira-kira hujan oh. Bisa kan? Ngawiranga sang mirengan. Panjak sami sampun ngebet ring bencingan. Panjak marang diri kula, ya dalam tanah Semarang. Semut-semut ireng anak-anake sampi kebobongan nyebrang kali Bengawan Solo. Ya, ya, Ratu. Inggih, inggih, Ratu. Kalian ibadah tengah, Tut. Nah, boleh. Ya, Ratu. Cedanin ulun. Ring dija yang sae? Yan ngalih cara di pempatan agungnya, cara apa gak? Batis lu, tapi batis batu. Ae, liu to? Pecak liu saja ada tu. Yan ada batis telu. Kadi cicing aja, menika Ratu. Kadi cicing aja, batis telu, eh. Nak nempel ya besi ini tu. Ae, bahaya. Ada, ayo sekan, sekan. Kadi Sang Hyang Catur Muka, ane Ratu. Kéngkén, ayo terus. Yén ora naik, cek naik sayang, Ratu. Luwih wibawa. Sai di gunungné, cara apa gelah? Gunungné seken napi kuyung-kuyung to? Yé, ané seken. Ané di Jawa napi di Bali to? Yé, ané di Bali. Ané tegeh napi né to? Yé, ané tegeh. Ané di bonggol napi di pucuk? Lebihan takon cai, ané seken-seken. Yé, takonin sing dadi né. Yén ané seken, jak sakadi Sang Hyang Yama, nggih Ratu. Kénkén, bagus gelah? Bagus to, kocap. Kadi mesti kocap. Nah, tiang ten taén nyingakin to. Tenang aja itu. Nah, nah, bagus, bagus to, bagus, bagus. Bagus wibawa to. Hah, Jil? Ya, Ratu. Bangun cai jalan dua. Ngiring gelah sekolah. Ngiring, ngiring, Ratu. Ngiring, Dot. Singgih lugra titiang Ratu Gusti Patih. Medal Palungguh Gusti sakadi mangkin. Napi wénten wacana Ratu? Durus, durus wacana Ratu. Lintang sengkang. Ngamong panjak. Nampa linggih Narapati. Patut kadi rupa wacané Ratu, sané mangkin bosah wéntenang Ratu iriki dados pangambil ring Kediri Raja, ngadihin kadi linggih Ida Anaké Agung. rorohan sakadi kaum piniatmikané beli, jak sing ada né ngidang nyaihin dadi Gusti Patih. Sastra cara dresti. Apa buin dané nelebang aji sastra itu, Gus? Jak sakadi membah sastrané beli. Akéh panjaké subakti. Séda ngawé kasuk-kasuman. Sané mangkin, punapi raris kayun Ratu? Adané sabetan. Aduh, sungsut kayun dané beli. Akéh panjak nemu pati. Aduh, tuh. Jeg liu panjaké masih mati, tuh. Nah, apa adané ngranayang? Waraning Aduh, éling-élingang ragané Ratu. Stop, Cil. Ya, Ratu. Né subané sanget kena angkelah. Punduk panjak dini di Kediri Raja. Krisa sukat matulak wali panglambar Diah Ratna Mangali ané Bali. Uli tekad ento, sing suud-suud kabrebahané. Minakadi sangkaning jengah. Pedih, I Wandunata ané ngranayang. Aduh, Ratu. Minapan kénten sampun, Ratu. Jengah ipun panglambar ané sinebut sané dumun. Sira tan uning, Ratu. Wayunata manusa sakti ané nglarang darma weci ring jagat Kediri Raja né. Uduh Paman. Ané sampun panumayan Kahyangan Dalemé kaungsi. Sajib. Ya, Ratu. Mapan suba kliwat kaprebahan jagat di Kediri Raja né. Wénten raris pisamat Ida Sang Prabu. Apang gelah milaya ka muka Kahyangan Dalem, nunas ica ring Ida Betara, apang sida ilang kaprebahané. Nggih, nggih, durus, Ratu. Asapunika durus mamargi, ya, Ratu. Ngraris kami mamargi. Aja, Bli. Petang-petang mai jeg nyalah masa mula, Bli. Takonin, Gusti. Nah, yén curigané nak luh di Kahyangan Dalem, napi né tetujoné? Curiga tiang, Bli. Perlu dipertanyakan itu. Mau, Bli, maluan, mau. Takon, maluan. Ya, takon. Ya, takon, Jero. Nggih. Aduh, aduh. Cek ternyata neked batis berarti jelema né. Sing ja unen-unen. Coba takonin, Ben, Pok. Mau takonin, toh? Halo, cewek. Wéh, langsung mau awak baru takonin lo. Hai, cewek. Ai, isi kenyem-kenyem gitu. Kali nggak takonan, Bli. Katakonin, Ben, Pok. Eh, cewek. Wéh, Bli. Iya. Takonin, Bli. Gua kan manjur. Oh. Sekarang nah beli. Tut. Ini bagus beli ya. Ten jangkrik orang. Sebang beli galak makan itu pesawat nah beli. Nah, jani cai nak koren tuh. Enggak, cang mah doman jani. Oh, cai doman. Nah, bang, cang jani. Nah, kéngkén né cai katolih jani. Duas yang raya. Pain malu. Siap. Kalu urutan kan buahné beli. Aduh, bisa urutan. Ngomong malu, ini awak makilit urutan masa ini dah. Saru. Iya, urutan goreng buahné. Apa urutan begini, apa rana? Apa urutan? Wah. Ah. Oh, gitu nih. Asap, jani takon, jani takon. Asap apa asap? Asap, oh, asap. Hai, cewek. Begitu ya, beli. Lén aja respon beli, nah. Coba minta konen tuh. Hai, cewek. Ya, itu lah, beli. Satu kata. Tiga. Lah, masa. Iya, paling dua. Beli, ya, galak, semun beli, cek itu, saudara, san. Ya, jejak, lu mau nawang, beli. Ah, takonin malu. Hai, cewek. Hai, cawak cewek. Siapa rumahnya, di mana namanya? Hei. Weh, Bang Badin, Bang Badin. Eh, Bang Badin kan, lu? Beli, grogi beli nih. Waduh, nawang sih. Anak jegeg ini. Bisa ke? Sing gitu. Bisa usap ya teks nih. Nah, jadi sekarang beli. Ngetang nih. Hai, cewek. Lemas, lemas ya, beli. Siapa namanya, di mana rumahnya? Ada yang Gek Mang, beli. Gek Mang. Mang Yen. Mangge. Mangge. Mangge, sing. Gek Mang. Gek Mang, Mangge. Gek Mang, Gek. Aduh, bisa sing aja aneh kene kene budang badingan kan satwa. Nah, kalau mundur kan, Bang, Ratu Gusti Patih jani Mang Doman, beli, teguang malu, beli. Jadi toleh Gusti Patih ya, nak? Nah, kalian kengkeng ya. Dewa ngajak nemu kini ngopo. Jero, jero anak istri. Sira jero niki. Ngujang kali mangkin ring kayangan dalem, nak napi tetujoné? Gitu nya takonin malu bener. Nawang. Oh. Nawa, jero anak bagus sareng kedua. Mangdane jero ne, tiang patah Widyadari. Widyadari ternyata. Jeg lén suah mula beli. Asal taén tebut ya. Taén mula tiang. Asal bukan menean lon-lon. Nyetak beli. Oh, nyetak. Ini urutan bon jadi nyetak, jadi nyetak. Suralaya berarti Surabaya. Uli Surabaya nih. Kadén beli tukang becak, uli Surabaya. Kan uli Suralaya koné. Suralaya. Oke. Suralaya swarga nih. Wah, Suralaya. Eh, koyo malu. Apa kalawan main usah? Kebar, Pak. Wah, cek apa nih? Balik apa nih? Ngejak main-main gawa ada. Oh iya, iya, iya. Yang macam saya, yang di depan. niki. Napi né pujané? Jero, jero anak istri, beli sing ada lén rakriana Patih Mantri. Mawit saking Kediri Raja, tetujon beli mriki nunas ija ring Ida Betara apang sida ilang kabrabahan di jagat Kediri Raja. Nawang tiang Gusti Patih, jaman tiang beli ratu, meniki tarkalih. Tiang beli Punta, ajunané Gusti Patih. Man tiang Ketut. Sira-sira, Bli? Anjasmara. Apa mungkin Anjasmara? Kalau sama lu, Bli, Bang Asram, gitu. Awak tiang ora. Yén wénten Déwa Sakti patah ceremeng Ratu, jeg tinggal nyaup niki Ratu. Punapi? Kan kaya Ratu tiang nyaup kedua. Ayo, terus, mau nah. Tan bingin, tan bina, punyan bingin nedeng mabuah, I Déwa. Punapi nika, Ratu? Salam, salam pada mangké. Salam-salam manis rupané. Asal makenyem jeg ngaé beli kencing manis. Ih, sapunika Ibu Pal Adi, sapunika punyan bingin né. Ngiterin punyan bingin adi né. Wes mengindah. Ada, ada. Wah, cuma mengundang, cuma kena. Ada, ada, Mas. Ada. Tengah satu. Kawan, sejak mengkalu, kau beli. Saya nawar jatuh cinta. Surya kadi godel jani. Ya, cara godel cening, kau beli. Nu demen manyonyo. Ini saja. Wéh, dadong, totokan ajak milu-milu, ya nggak sih? Héi. Héi. Pabedian bedi. Jeg bang meroman malu raga tadi. Ubah jago. Nah, tiang aja, wé. Pak Dude, ampura, Pak Dude. Ampura. Pak Dude, tiang aja. Oh, pulas, tapi. Aduh, saja lah beli usak kéné, Bu. Itu, bani itu. Juang kurang anak sing, ya. Ada, ada. Tuh, nih. Dadi wastrane di kidang. Mengganggu, kan? Cek mau ganggu, kenapa saya antem kan aku? Kenapa lagi, ya? Nik deh. Ratu. Yén buat cinta, boleh baik, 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 coklat. Saya mau nak, ya, kan, syaratnya, ya, ya. Apa syaratné? Emas, cincin, berlian, kadi anggihan beli, adi ané ngrasa. Tuh, tuh, kéto nyén Gusti Patih, ha. Sing alun. Rikalané pawiwahan. Sap beli, sap beli tek sambok kan. Jadi gaya apa pun muka lu, muka pak dasong, idang liang. Yang ngetrot, idang liang tuh sih, beli. Klik gaya itu. Sané pinih mautama. Lintang luwih Bener, suba. Ada jelema nyapat-nyapat, mai ka pura dalem, Dut. Ler, saha mula sangasané, Beli? Wéh, héi, jak gawah-gawah kéto, Beli. Wah, gawah-gawah kéto. Nyanan tebak uling malu, jak uling duri, nyanan. Payu gedé atasné. Ngaé-ngaé kan aja. Lemo né. Cai mati. Sayang. Wéh, cai mati. Mati, cai mati. Éh, sirah, Rok. Cak, welang, cak. Kéngkén, ulang, kéngkén, kéngkén. Ih, Nyai Raro. Ulah kai tekén kajegegan Nyai né. Mula dueg Nyai nglarang aja Nyai né. Nanging né Patih Madri sing kal makirig. Né jani rasayang. Jangan heran. Lawan tuh, lawan. Kalah tuh. Persoalan kasihan nanti ini. Ih, ya, ya. Ambone kesaktian Nyai né. Bangun, Nyai, mulih, Nyai. Jembrek kesabukan Nyai né. Lawan dini Patih Madri. Malah, Nyai, lo. Bocor, kok lemah pedang. Bocor, kamonto, kesaktian Nyai né. Édéh, kesaktian Nyai né. Yén sing Nyai bani, turun Nyai, orang ada harapan gitu, ya. Nuk saja ngomong kontak-kontak bobak. Apa? Nah, nah, dadi apa nih kalian ini? Lawan. Beda nih. Pesuang, pesuang, ya nih. Dadi apa, ya? Oh, ya, Pak. Oh, ya, ya, Ratu. Wah, kesaktian Ratu, ya. Masa temu ini, Ratu. Patih Kawan. Pandurungan danang larang kaya apa? Sing, sing. Aduh, tuh. Adi kéné panadén Gusti Patih mangkin, tuh. Kasor, kasor dané beli, man kujang jadi paman. Waduh, paman. Aduh, Ratu. Sampurna kénten, Ratu. Ngiring, ngiring pupurian, Ratu. Alon-alon mamargi, Ratu. Ayo, saya mangkin ngiring pupurian, Ratu. Kuningan napi puniki kali mangkin. Alon-alon, Ratu. Sampurna, sampurna kénten, Ratu. Aduh, Tut. Kénkén pun madaya jani, Tut. Saja, Beli. Jeg kéweh suba ban raga jani né, Tut. Lan malu raga ka purian, Tut, ditu lan malu pikirin, Tut. Lan rembugan ka purian, men kéto, Beli. Ngiring, Tut. Ratu Déwa Agung Lingsir. Tiang panyeroan dué sampun riki, durus medal, Ratu. bakal ngawé parikanang Kediri Raja. Ayo, Bang, ya. Ya, Bang. Segera. Halo, adin-adin bawa ajak ke penyalo. Gaya-gaya, ceweknya ini lo. Tampil, itu semua lo. Hei, minjem lah ya. Aduh, apa kepo suba lo? Alihan, ceweknya ini tongos tadi belalu. Aratu, Ratu Inggih, sisian sampun kaya, turun, Ratu. Apa sampun nento? Yén lelahan titiang ring swarga loka, sakadi Sang Hyang Yama anggéné Ratu. Ayo kita mamuji-muji. Tan wénten manah titiang jagi majumah, nah kasujatina wantah sapunika Ratu. Lah mangkéné pada peperang lumampah. Limulun bipraya lumaksana. Inggih, inggih, Ratu, tiang wantah seiring, Ratu. Dab-daban, Dut. Masa déwék, ijang beli. Eh, cai dadi api ngabar-ngabar tekané uli kelod. Minggir, minggir, Nyai. Yé, Ki Patih Taskara Maguna sampun moro kita sisian Ira Walunata. Nih, dadi Gusti Patih sampun ugi. Nyai, sisian Walunata. Muang wos kita panugrahan lawan sira Sang Hyang Brahma. Suba lantas nyeman panugrahan saking Sang Hyang Brahma. Bang rupanta. Barak rupanya ini. Sangga uripta. Sia uripnya ini. Metu gedi mijil maring kanang ati. Menerus maring siwa duara. Menadi ta kita liak bang. Jok dadi api ngabar-abar tekané uli di atingnya ini. Tembus dadi ke siwa duara menadi nyai liak barak. Minggir kita. Yé kita sekarang Maguna bipraya mabak tawise sadina Walunata. Ngejoh, ngejoh Nyai. Dong, adang-adang. Nih, dadi Gusti Patih jagi masiat ngarepin Walunata. Apan kita Mangké, enak tonton yé kiasanku. Muncuk siji rai loro, angadeg sira Sang Hyang Trimurti. Angumang asarannya. Era kita morila, maring tungtungin ganja, alungguh sira Sang Hyang Ibu Pertiwi. Maring tungtungin astra, angadeg sira Sang Hyang Bapa Kasa. Saya sekedar prasna kita. Laksana! Walunata! Ayo, teh musuh jar! Yé, kita sekarang mangkunetan mundur tetep ngarep kita. Walunata, Nyai, né, dané Gusti Patih tusing kama kira karepa, Nyai. Laksana! Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Gini deh. Tuh, ini kumat masih gini. Salon, salon né, salon né, salon né. Sayang! Sayang, sayang, tiga wis sesekan. Mai, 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 mai. Apa ke biang segahan gedé mulang terus? Ajak! Ajak nyaman-nyaman saja saja. Percaya mati di tengah. Mantur suara suara. Mangkin. Ini pun kita manusia. Aku gempa jaring. Mau padong panati. Masapu ban basang muda. Mas kiripan ben basang wayah. Wah, bubat. Sayang, sayang, sayang. Aduh. Aduh. Tarik sini.